Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg cov ntxim hlub thiab hnov tshua nyob rau saum YouTube los yog nyob thoob plaws qab ntuj. Zoo siab hnub no kuv Kuam Neeb Lauj yuav los coj peb mus mloog ib zaj dab neeg tub ntsuag lossis yog tub yug nyuj. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav pab txhawb nqa kuv thiab yuav pab tiv tam los yog subscribe rau kuv thiab. Yog li ntawd, kuv zoo siab los coj nej nrog kuv mus mloog ua ke koom ua ke. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam mloog dab neeg no los nrog kuv mloog tau thiab, ho yog hais tias leej twg ho tsis nyiam no los thov txhob sau ntawv tsis zoo rau saum YouTube lossis yog hais tias sau ntawv yam tsis raug kev raug cai. Thiab ho thov caw yog hais tias nej leej twg nyiam mloog dab neeg no mloog tau, ho yog hais tias leej twg ho tsis nyiam, thov caw nej ho mus koom rau lwm tshooj YouTube los yeej tsis ua li cas. Tom qab no thov caw ib tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom nyiam mloog dab neeg kev lom zem los nrog kuv mloog ua ke txuas ntxiv mus tau. Nyob rau yav ntuj thaum ub, muaj ib tug tub ntsuag, nws tab tom muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 19 lub xyoos. Nws yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj niam muaj txiv, nws thov noj ncig zej ncig zos xwb. Yog li ntawd muaj ib hnub, muaj ib tug tswv zos uas yog txiv xeev laus los yog toj xeem, nws yog ib tug coj zej coj zos pug niam txiv ua noj ua haus. Nws thiaj li pom tau hais tias tub ntsuag no niaj hnub thov ncig zej ncig zos noj xwb, nws tseem tsis tau muaj hnub nyoog, nws tsis pom qab mus khwv. Ces txiv xeev laus no thiaj li txiav txim siab los xav dua ib zaug ntxiv hais tias yuav ua li cas yus lub zej lub zos thiaj li tsis muaj tus neeg thov khawv, yuav ua li cas yus lub zej lub zos thiaj li muaj tus neeg zoo thiab coj zoo pub rau yus lub zej lub zos lub teb lub chaw. Txiv xeev laus los xav txhij xav txhua, txiv xeev laus thiaj hais tias tub ntsuag txawm yog tus ntxhais tus tub los xij, tab sis yog nyob hauv yus lub zej lub zos lawm yus yuav tsum tau nrhiav hauj lwm rau ua, txhob pub nws mus thov khawv ncig zej ncig zos, tsam luag lwm haiv neeg saib tsis taus. Yog li ntawd txiv xeev laus thiaj li tso txiv xeev laus ob tug tub qhev uas yog ob tug tub txib mus ua tib zoo hais rau tub ntsuag thiab tham kom tub ntsuag nkag siab, coj tub ntsuag los mus zov nyuj rau tom tshav nyuj, los mus nrog rau txiv xeev laus cov tub qhev mus zov nyuj. Ces txiv xeev laus ua tus pub mov rau nws noj thiab muab khaub ncaws rau nws hnav tag nrho ib puas tsav yam. Yog li ntawd txiv xeev laus ob tug tub qhev thiaj li tau maj nroos mus hais. Tub ntsuag nws tseem yog ib tug tub me me muaj 9 xyoos xwb, ces nws txawm teb rau nkawd hais tias nkawd tuaj mus hais nws dab tsi, hais li ntawd na yom. Ces nkawd tau hais tias peb txiv xeev laus hais tias koj wb tuaj hais koj, koj mus zov txiv xeev laus cov nyuj es txiv xeev laus pub mov rau koj noj thiab muab khaub ncaws koj hnav. Ces tub ntsuag thiaj li txawm teb rau ob tug tij laug los yog ob tug tub qhev ntawd hais tias kuv mus los yeej tau kawg, tab sis kuv tseem me me kuv ntshai ntshai nyuj nrau thiab kuv ntshai ntshai tsam nyuj ua li cas rau kuv. Ces nkawd thiaj hais li tau teb rov qab rau hais tias koj txhob ntshai, nyuj yeej nrau neeg, tab sis mas nws muaj tus nrau thiab tus tsis nrau, tus phem kuj muaj tus zoo kuj muaj, nws yeej tsis yog tias nrau neeg tas tus. Tab sis koj mus twb tsis yog koj ib leeg, peb nrog koj zov thiab, tab sis thaum koj loj lawm es koj koob cov nyuj lawm thiab koj saib xyuas koob nyuj lawm, peb mam tso koj zov. Es peb muaj hauj lwm ntau tsav ntau yam peb yuav mus ua thiab, tab sis mas tam sim no peb yeej tseem muaj neeg nrog koj nyob zov nyuj, tsuas yog koj mus ua khub thiab tso ib tug nrog koj mus neb mus zov xwb, es sib pab tav nyuj thiab saib xyuas nyuj tsam ho lam muaj dab tsi tom, hais li ntawd. Ces tub ntsuag thiaj txawm tau teb hais tias ua li ntawd los tau kawg, yog hais tias txiv xeev laus kam ces kuv mam mus, rau qhov tias kuv me me thiab kuv thov thov khawv ces tsam luag tej tsis nyiam kuv ces kuv mus los laib, kuv mam li mus pab saib nyuj tso es kom kuv tau mov noj thiab khaub ncaws hnav xwb no. Ces nkawd thiaj li coj los na. Coj los txog tsev ces sawv ntxov tsees ces txiv xeev laus thiaj li kom ib tug tub qhev coj mus tom teb mus zov nyuj lawm. Ces nkawd mus zov nyuj ces nyob rau nram txiv xeev laus lub tshav nyuj mas muaj ib tug dej loj tsawv na, thaj tsam tus dej ntawd qhov dav xwb thaj tsam li ntawm 4 mev los yog 5 mev qhov dav. Tab sis tus dej ntawd mas yeej ib txhis ntws los loj loj tas li tas niaj tas xyoo, ntws tsis muaj caij hais tias me los yog tu tau li. Tus ntawd yog ib tug niam dej cag loj thiab ntws tau ntshiab si los lawm tas li xwb. Ces tub ntsuag niaj hnub mus nrog txiv xeev laus tus tub qhev tav nyuj rau ub rau no. Ces tav tav nyuj ces thaum nws muaj 12 xyoos kiag, ces nyob ze thaj tsam ntawm tshav nyuj ntawd muaj muaj qaib qus los muaj nraj yij ho huam muaj nas muaj noog quaj rau zom zaws xwb lauj. Ces nkawd mus nyob nyob ces txiv xeev laus tus tub qhev ntawd mas nws xuas phom mus tua rau nkawd noj xwb. Ces tub ntsuag muaj 12 xyoos ces twb pib xyaum txuas hneev. Tub ntsuag tias, zov zov nyuj ces nkees nkees ces mus txiav ntoo los txua hneev na. Ces mus txiav tau ntoo los txua hneev, txua tau hneev ces zaum no ces coj mus sim ces raug zoo, tua qhov twg ntsia nkaus qhov ntawd xwb ntag. Ces zaum no ces nws tua raug raug phiaj tas zog ces nws thiaj li coj mus tua noog na. Ces tub ntsuag nkawd sawv ntxov tsees xwb ces tub ntsuag twb hais rau txiv xeev laus tus tub qhev ntawd hais tias, tij laug, sawv ntxov no koj ua mov yom es kuv mus yos tua noog pem tej qaum tsev pem los ib pliag wb thiaj tau noj tshais. Ces txiv xeev laus tus tub txib txawm hais tias, ab, me kwv, koj es yuav tua puas raug, koj xuas hneev xwb es kuv xuas phom kiag tua wb twb tsis tau noj na. Koj xuas hneev xwb tua wb puas yuav tau noj? Hais li ntawd rau nws ces nws tias, ab tij, txawm li cas los koj kav tsij rauv taws ua tshais tso es kuv mus nrwb seb puas muaj nas muaj noog tua. Ces noog quaj zom zaws xwb, hneev raug raug thiab ces coj mus tua yus laiv na. Tua tib pliag xwb tau txog plaub tsib tug noog nqa los ua tshais ntag. Ces zaum no txiv xeev laus tus tub txib thiaj tias, yog no ua tau hauj lwm kawg. Ces yeej cia nws mus tua nas tua noog ua tshais ua hmo rau nkawd noj. Ces thaum nws muaj 15 xyoos kiag, ces tub ntsuag yeej nqa rawv rab hneev ntawd mas pleev mas taub kub khawv xwb lauj. Ces loj tuaj lawm na, 15 xyoos ces nws saib koob cov nyuj thiab nws saib xyuas tau nyuj tas tau nyuj lawm ces tus tub qhev uas nws khub ntawd txawm hais tias, koj twb loj thiab koj saib xyuas tau lawm ces tom vaj tom tsev hauj lwm ntau ntau na, es kuv mus nrog txiv xeev laus lawv ua hauj lwm ua liaj ua teb tso es koj nyob tom teb no, thaum twg txoj tshav nyuj no thaum twg yog mov tag no ces muaj neeg dhau kev koj ntaus xov los peb mam xa mov tuaj no na. Ces tub ntsuag tau teb hais tias ua li ntawd los tau no ces nws los lawm tsev lawm lauj. Ces muaj ib hnub ces mov tas ces nws thiaj muaj ib nkawd niam txiv tuaj mus ua teb los. Ces nws thiaj tias, niam tij thiab tij laug, neb mus tom zos es neb pab mus hais rau txiv xeev laus es kom tag kis tso ob peb tug kwv tij xa mov tuaj rau kuv noj. Hais li ntawd, ces nkawd txawm tau teb rau hais tias, aw, wb mam mus pab hais os no ces nkawd los tsev lawm. Ces nkawd los txog nkawd los hais rau txiv xeev laus ces txiv xeev laus thiaj li hais tias tag kis tso mam li tso neeg xa txhuv tuaj mus no ces hnub ntawd lauj, tab tom luaj teb ntov ntoo, ces cov ntoo loj loj ces cov txiv neej ntov xwb ces cov poj niam nyob hauv tsev ces txawm tham tias, hnub no mus los nej mus tsuav ceg ntoo xwb ces tso Nkauj Ntsuv thiab Nkauj Ntxhi nkawd xa mov, xa ib qho txhuv mus rau tub ntsuag tom teb. Ces nkawd los nkawd yeej tsis tau paub hais tias tub ntsuag tub zov nyuj no mas nws zoo li cas li na. Ces muaj ib hnub ces nkawd yeej tsis tau nkag siab txog li, ces nkawd thiaj li xa txhuv mus, cas mus txog ces nkawd tsis pom thiab, nws mus caum nyuj lawm ces nkawd xa txhuv coj mus tso rau hauv tsev, ces nkawd rov qab los ces hnub ntawd ces los txog tsev ces tav su lawm ces tsis mus teb lawm ces los nyob hauv tsev ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, pub qaib pub npua, ev dej tej, ua hmo tos cov mus teb xwb. Ces hnub qaij nroos ces nws tav su tshaib plab lawm ces nws los ua su noj ces los txog ces txhuv nyob hauv tsev. Ces nws muab cov txhuv ntawd yawm tsuag tsuag coj los rau hauv lub lauj kaub hau tau ua mov siav siav ces ci kiag noog noj mov tag nrho mus zov nyuj dua lawm. Ces Hnub thib ob tom qab ntawd, hnub lawv xa txhuv ntawd tom qab ces nws txawm tuaj tua noog tav su ntawd lauj. Lub sij hawm hnub qaij nroos thaj tsam li 2 moos ntawd, ces nyuj no zaub nplawg ntias rau pem roob lawm ces nws txawm tuaj tua noog mus txog ntawm tus dej. Txog ntawm tus dej ces ua cas muaj daim lag pob zeb zoo nkauj ho ua lub qab tsuas nyo tsawv, ces nws txawm mus pw tsaug zog. Ces caum noog txog ntawd ces nws txawm tias, nkees ua luaj zaus no ib pliag saib. Ces dej los haus tag ces nws txawm tias cas zaum zaum ces nws cia li tsaug zog lub hlis puag nram rab hneev tsaug zog ntawm niag pob zeb daim lag zeb ntawd. Ua cas nws cia li ua kiag ib tug npau suav hais tias muaj ib tug nkauj ntses zoo zoo nkauj tas zog tawm plaws hauv dej los, tawm kiag ntawm sab ntug pob zeb os nws pw ntawd ntawm tus dej kiag los ntag. Tawm plaws los txog ntua nws hais tias, leej nus, leej yawm dab, koj yog neeg los yog dab ces koj ho los pw ntawm kuv qhov chaw. Kuv niaj hnub tuaj nyob ua si thiab kuv niaj hnub tuaj zaum da dej, es ces koj ho los pw ntawm koj sawv kuv yuav los ua si no ces nws tsim dheev los ces nws ntshai lub zaum no. Npau suav txawv kawg kiag no ces nws sawv tsees nws ncaj nraim los mus tsev, ncaj nraim los mus tom tsev zov nyuj. Ces los zaum xav xav tag ces nws nce loo pem roob rov mus tav nyuj lawm. Ces caum noog txog 5 moos ces nws los tav kiag nyuj los kaw nkuaj ua hmo noj tshuaj tag pw. Ces nws txawm xav tias npab ua cas zaum no yog npau suav txawv ua luaj ne, cia li lwm npaj tso kuv sim rov qab mus pw seb puas npau suav pom lawm no na yom. Ces ntu ib kuv muab tham los tso tseg li no na ib tsoom phooj ywg, yog leej twg nyiam no los ho pab txhawb dej siab rau saum YouTube thiab yom. Kuv thiaj li muaj siab hais txuas ntxiv ntu ob mus rau peb mloog yom. Npaj siab los mloog txuas ntxiv ntu ob seb nws ho yuav mus li cas rau li cas na. Ntu ib kuv muab hais los tso tseg li no xwb. Thov foom kom nej ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb yom. Muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua.